Jacques, t'es où? Elle est où ta carte? Et nous on est là, on est tous ensemble. Non, voilà. Mais non, on fait un plan large, on ne filme pas la famille. On nous a dit de ne pas filmer la famille. On nous a dit de ne pas filmer la famille, on n'est pas des débiles. Nous, on bloque la famille. Pas la famille. Comprenez-nous, Jean. Oui, On a fait les funérailles dans le monde. Tu mets là comme ça, on est filmé par le... Voilà, et c'est tout. Pas de champ. Ouais, juste le champ. Non, il va pas. Non, une caméra. Regarde. Merci, merci. Qu'est-ce qu'il a dit? Non, ils vont se pousser. Voilà, ça va. C'est dit, oui. Je t'ai dit, on se pas. Jacques, mais à mettre à casa, c'est mon grand. Oui, j'ai compris, Jean.
australienne, tu peux rien faire. Qu'est-ce que tu veux chercher? You make a movie for Australian television. אתה מבין מה אני אומר? הוא עושה סרט בשביל אוסטרליה, וזה כמה שניות. אין מה לעשות, אתה לכולם אחר. לכולם. אתה עובד, גם עובד, אבל הוא הגיע מאוסטרליה במטוס. רק בשביל זה. איפה אתה גר? איפה אתה גר? איפה אתה גר? אוקיי, איפה אתה גר? תודה רבה. הוא גר באוסטרליה, זה 25 שעות, טיסה. סיעת כבוד. וינו אדוני אלוהינו עלינו מעשה ידינו כונן עלינו מעשה ידינו כוננהו. וינו אדוני אלוהינו עלינו מעשה ידינו כוננהו. צדק לפניו ילך ויעשה לדרך בהמם. פשוט מוריי ורבותיי, קהל קדוש ויקר, רבנים היקרים, שרים, חברי כנסת, ציבור קדוש ויקר, משפחה יקרה בצער רב, אנו מלווים בצער וביגון קודר כאן בארץ הקודש את הנרצח הקדוש דן דוד אלקיים בן אריה ואני זיכרונו לברכה, השם ינקום דמו. לפרק תהילים, יושב ראש המועצה הדתית כבוד הרב עובדיה דן שליט"א, בבקשה. מכתב לדוד, שמרני אל כי חסיתי בך, אמרת לאדוני אדוני אתה, טובתי בא עליך לקדושים אשר בארץ המה, ואדירי כל חצי בם ירבו עצבותם אחר מהרו, בא להשיח נזקי מידם ובא לשאת שמותם על שפתי, אדוני מנת חלקי וחוסי, אתה תומך גורלי, חבלים נפלו לי בנעימים אף נחלה שפרה עלי, אברך את אדוני אשר יעצני, אף לילות יסירוני חיליותי, שיביתי אדוני לנגדי תמיד כי מימיני בא למות, לכן שמח ליבי ויגל כבודי, אף בשרי ישכון בדרכי, לא תעזוב נפשי לשאול, לא תיתן חזיתך לראות שחר, תודיעני אור החיים סבא שמחות את פניך, נעימות במינך נצח, יתגדל ויתקדש שמי רבה, ועל מה דיברה קירותי וימליך מלכותי ויצמח פולקני ויקרב משיחי, וחי יכול וביום יכול חי לכל בית ישראל בעגלה ובזמן קריב ואמרו אמן. יהי שמי רבה מברך לעלם לעלמי עלמיה יתברך וישתבח ויתפאר ויתרומם ויתנשא ויתהדר ויתעלה ויתהלל שמי דקודשה ברכו לעילה מן כל ברכתה אשר אתה תשבחתה ונחמתה דם אירן בעלמה ואמרו אמן. יהי שלמה רבה מן שם היה חיים ושבע וישועה ונחמה וצדקה ורפואה ופעולה וסליחה וכפרה ורווח והצלה לנו ולכל עמו ישראל ואמרו אמן. עושה שלום במרומיו ורחמיו ויעשה שלום עלינו ועל כל עמו ישראל ואמרו אמן. דברי הספד יפתח ידיד המשפחה כבוד הרב היקר הרב הגאון רבי חיים עמאן, בבקשה. כבוד הרבנים, כבוד הקהל הקדוש, messieurs les responsables, le maire de la ville, le consul également d'Israël, je ne vous cache pas que ce moment est très difficile. S'il est déjà difficile pour nous, combien il doit l'être pour toute la famille, pour son père, sa mère, ses frères et ses frères, pardon, tous ses proches. Une situation pour laquelle il n'y a pas de réponse. Lorsqu'il m'a été demandé de prendre la parole tout à l'heure, je me demandais mais qu'est-ce qu'on peut dire
un moment pareil. Si ce n'est qu'on est face à quelqu'un d'exceptionnel, on ne peut pas dire autrement. La Gemara Rosh Hashanah nous dit, lorsqu'une épreuve insupportable nous arrive, pour laquelle on n'a pas d'explication, pour laquelle on n'a pas de réponse, alors on essaye d'en trouver. La Gemara Rosh Hashanah nous donne 3 réponses d'une certaine manière, mais tellement peu convaincantes, surtout pour les parents, surtout pour la famille. À savoir que nous, quand nous sommes face à une épreuve, alors on est censé normalement se remettre en question, et voir si verticalement nous ne sommes pas en faute vis-à-vis de la Kadosh Baruch Hu. Quand on ne trouve pas de raison, alors on cherche horizontalement si nous ne sommes pas en faute vis-à-vis de notre prochain. Et quand on ne trouve pas non plus de raison, on arrive à la conclusion que nous dit la Gemara, ce sont des Isurim Shel Ahava. Ce sont des épreuves qui proviennent de la bonté d'Akadosh Baruch Hu. Mais comment entendre un message pareil? Comment des parents peuvent entendre des paroles pareilles? J'essaie de m'accrocher à un midrash qui nous permet de, justement, dans les situations difficiles, depuis des générations, l'âme Israël traverse, de nous dire qu'est-ce qui nous fait encore vouloir avancer, qu'est-ce qui nous fait encore vivre, qu'est-ce qui nous fait vouloir accepter les décisions d'Akadosh Baruch Hu. Il y a une réponse. Une réponse qui nous provient de notre ancêtre Yaakov Avinu, lorsqu'avant de descendre en Mitzrayim, il a demandé à ses enfants de lui, bien entendu, de construire tout un environnement cachère pour qu'il puisse y vivre, lui et toute sa famille, à Goshen. Mais une chose étonnante, c'est qu'il leur a demandé en plus quelque chose qui paraissait incompréhensible, à savoir de déraciner des arbres qu'on appelle des cèdres vivants et de les ramener et les transplanter en terre d'Égypte, en Mitzrayim. On s'est posé la question, mais pourquoi? Il leur a dit, aujourd'hui tout va bien, Yosef est à la tête du pays. Le pharaon nous laisse tranquille. Mais un jour viendra où la vie sera insupportable, invivable. Vous aurez besoin de vous accrocher à quelque chose, de garder espoir. Cet espoir, ce sont ces cèdres qui seront plantés, à savoir que quand l'adversité sera tellement grande et donc insoutenable, regardez ces cèdres et dites-vous qu'ils serviront pour ce qu'Akadosh Baruch Hu nous a promis, c'est-à-dire de nous ramener en Eretz Israël. En Eretz Israël, avec le fameux Mishkan. Et à partir de ces arbres seront construits le Mishkan. Donc chaque fois que vous serez dans la souffrance et la douleur, regardez, ce sera votre porte de sortie. Ce sera la lumière au bout du tunnel. Aujourd'hui, Annie, Ariel, les enfants, c'est un tunnel qui ne finit pas. Et donc vous dites où est la sortie, où est la lumière. Je ne cherche pas à trouver les mots pour vous convaincre. Je voudrais simplement vous dire que dans ce malheur que vous traversez, j'ai vu aussi beaucoup de belles choses. Un élan extraordinaire. Dans toute la ville du Bourget, toutes les communautés musulmanes, chrétiennes et juives se sont rassemblées spontanément et vous ont apporté leur cœur, voulant faire, pour vous dire combien ils compatissaient, combien ils partageaient avec vous ce moment difficile. On a vu bien entendu, toutes les autorités françaises, entre autres, tant politiques que également la communauté juive, intervenir
pour faire au mieux, pour que ce moment soit le moins pénible possible, même s'il l'est. On peut que les en remercier. Dan s'en va, et vous restez. Vous, il vous faudra encore trouver les forces, trouver les raisons de continuer à avancer, de continuer à vivre. Moi, je veux garder le souvenir d'un garçon extraordinaire. Un garçon qui était si merveilleux au jour de sa bar mitzvah, qu'on a vu grandir. Et ce garçon plein d'idéaux, qui n'avait qu'une seule envie, vivre. Fasse qu'Akadosh Baruch Hu le prenne dans ses bras. Fasse qu'Akadosh Baruch Hu lui permette d'accéder aux niveaux les plus hauts que l'on puisse espérer pour son enfant. Que là où il se trouvera, il puisse intercéder en faveur de ses parents, de sa famille proche, de ses amis, tous ceux qui ont contribué à faire que ce moment soit encore une fois le moins pénible, pour pouvoir leur apporter ce soutien, cette nechama dont ils auront tant besoin. Annie Herrier, de tout cœur, on est avec vous, à tout instant. Ce monde, ces personnes présentes ici, tous ceux qui n'ont pas pu l'être, doivent être pour vous, d'une certaine manière, un réconfort, un petit réconfort. Vous puissiez très vite retrouver la consolation en même Kenratson. כבוד ראש העיר, הדוקטור יחיאל עזרי, בבקשה. בצער רב מאוד אנחנו מלווים למנוחת עולמים את דן דוד אלקיים היקר, שנלקח מאיתנו באסון הנורא שפקד את משפחת אלקיים ואת העם היהודי לפני שבועיים באוסטרליה. העיר אשדוד אבלה היום, ויחד עם עם ישראל כולו, מבכה את האובדן הקשה הזה של דן היקר, השם ייקום דמו. אלם חמודות שנרצח בדמי ימיו הצעירים, אך ורק משום היותו יהודי. הלב שלנו איתכם, בני משפחת אלקיים היקרים. הורים אריה ואני, האחים ג'רמי, יואן ורועי, חבריי יקרים איציק וציון, הדודים של דן, וכל משפחת אלקיים המורחבת, למשפחות הוותיקות, הטובות והמפוארות של העיר שלנו אשדוד. ברגעי הפרידה הקשים האלה, הכאב והיגון העמוקים שעוטפים אתכם משותפים לכולנו. גם מי שלא הכיר אישית את דן, הלב שלו מזדעזע וזועק לשמיים מתחושת ההחמצה של חיים כל כך יפים, מלאי תקווה ועתיד מזהיר שחיכו לדן. בכל תמונה שלו, בכל סיטואציה ומכל זווית, דן נראה יפה תואר ומראה, עם פני מלאך מאירים, שהשמחה ותשוקת החיים פורצות מכל עבר, מכל מבט עיניים פשוט שלו. חיים תיאורים שנגדעו באכזריות על ידי אנטישמים חסרי צלם אנוש, יימח שמם. מספרים לנו על דן דוד שנולד בצרפת לפני 27 שנים, שהיה מוכשר מאוד, שהצליח בכל מה שנגע, בעל אישיות כריזמטית וכובשת, וגם עם יופי פנימי נדיר. הוא החזיק בערכים אוניברסליים של אהבת האדם, כל אדם באשר הוא אדם, אבל גם היה נטוע עמוק ומחובר בכל נימי נפשו למסורת ולזהות היהודית שלו. מהנדס תוכנה מבריק עם שאיפות גדולות ועתיד מקצועי מבטיח. שחקן כדורגל מוכשר, בעל רוח ספורטיבית מקצועית, שגם זכה להשתתף במשחקי המכבייה. באוסטרליה בגר בשנים האחרונות, רחוק מהמשפחה בצרפת ובישראל, היה מחובר לקהילה היהודית ולשליחי חב"ד, ולקח חלק פעיל ומשמעותי בפעילות הקהילה. דן היקר גם ניחן בענווה וצניעות, ורוח של נתינה לזולת. לצד הלימודים והעבודה
והפעילות בקהילת חב"ד, דן מצא זמן גם להתנדב למען נוער במצוקה. כל היופי והערכים הגדולים האלה שאפיינו את דמות ההוד והאדם של דן נגלו לעינינו במלוא עוצמתם דווקא ברגעי חייו האחרונים. ברגע שבו דן בחר בחייהם של אחרים על פני חייו שלו. בערב נר ראשון של חנוכה, בשעה שהקהילה היהודית בסידני באוסטרליה התכנסה יחד כדי לחגוג את חג ההורים, שמחת החג הופרה באכזריות על ידי מחבלים נתעבים שניסו לכבות את האור שהפיצה הקהילה היהודית. מתוך אידיאולוגיה רצחנית יצאו למסע הרג אבא ובן. אבא שבמקום לחנק את בנו לאהבת האדם, להטביע בו מוסר וערכים, ביצע עמו פיגוע טרור מזוויע. יחד הם גדעו את חייהם של גברים, נשים וילדה, שכל חטאם היה היותם יהודים. ברגעי האימה האלה, ממש כמו המכבים הגיבורים, דן הגיבור לא נסוג, לא חיפש מפלט, לא חשב על עצמו, ובאצילות נפש נדירה, השמורה ליחידי סגולה, הוא זינק והגן בגופו על מטילדה הקטנה בת 10. הוא שוחח והגן עליה מפני כליאה מרצחים. למעשה גבורה עילאי של אהבת האדם, של אחריות אנושית טהורה, דן היה מוכן להקריב את חייו למען הזולת. אך למרבה הצער, גם היא נרצחה בפיגוע, ודן נפל מות גיבורים קדושים וטהורים. פיגוע הטרור הקשה הזה, בו נגדעו חייהם של 15 יהודים, רק משום היותם יהודים, משמש עוד תזכורת למאבק הארוך של עמנו לאורך הדורות מול תופעת השנאה התהומית כלפי יהודים. את המאבק הקשה והממושך הזה, שגובה לצערנו מחיר דמים יקר, אנחנו חווים במדינת ישראל כמעט מדי יום ביומו מאז הקמת המדינה. 4,503 גברים, נשים וטף נרצחו בגבולות המדינה מאז הקמתה. בפיגועי טרור שלא מפסיקים לרדוף אותנו. עם השיא ב7 באוקטובר, בו נרצחו ביום אחד 778 גברים, נשים וטף, שיא שלא היה כמותו מאז שואת העם היהודי באירופה. לאויבינו, המונעים משנאה ורצון עמוקים להשמיד את העם היהודי, אין גבולות. הם רודפים אותנו בישראל ובכל מקום בעולם. אבל דן היקר לימד אותנו שאל מול קידוש המוות ניצבים בניו ובנותיו של עם ישראל ודן בתוכם ומקדשים את החיים. העם היהודי שידע לאורך הדורות רדיפות, פוגרומים, ניסיונות השמדה, ממשיך לעמוד איתן, להאמין ולהפיץ את האור הטוב, גם ברגעים האפלים ביותר. כמו בימים ההם, כך בזמן הזה, חיילי צבא הגנה לישראל עומדים על המשמר ומגינים על גבולות המדינה בחירוף נפש מול אויבים מקרוב ומרחוק. אנחנו יודעים ומבינים שרק מדינה יהודית חזקה, צבאית, כלכלית, ערכית ומוסרית היא זו שתבטיח את עתידו הנצחי של העם היהודי. רוח הגבורה היהודית לא תדעך לעולם. משפחת אלקיים היקרה, אנו עומדים לצדכם ברגעים הקשים האלה, ויחד נמשיך לעמוד איתן מול הקמים עלינו לכלותנו. נמשיך לבחור בחיים כאשר דמותו ומורשתו של דן, שנפל מות גיבורים קדושים וטהורים, מורשת של אהבת האדם, של ערבות הדדית ושל גבורה, המורשת הזו של דן תמשיך לעמוד לנגד עינינו תמיד. בשם תושבי העיר אשדוד, אני שולח לכם ולכל משפחת אלקיים המורחבת תנחומים כנים מעומק הלב. קשה מאוד להתנחם מאובדן כל כך קשה, אך אנחנו מחזקים אתכם כאנשי אמונה, כמשפחתו של דן שהיה איש אמונה, באמונה היהודית העתיקה שלנו, שבא לידי ביטוי בדבריו של משה רבנו גדול הנביאים. הצור תמים פאולו, ככל דרכיו משפט, אל אמונה ואין עוול, צדיק וישר. כי נשמתו של דן דוד האלקיים הגיבור צרורה בצרור החיים, ויהי זכרו ברוך, אמן ואמן. כוח לכבוד ראש העיר, נציג חב"ד בארץ ובעולם, כבוד הרב גוטמן, בבקשה. Family, friends,
מדבר באנגלית בשביל אלו ששומעים באוסטרליה. Family, friends, honorable dignitaries, Honorable Mayor of Ashdod, Dr. Yechiel Lassery, Jewish community of Sydney, and the United World Jury, who is here today with us with their whole heart and their whole minds. I will try to say a few words in the name of the Chabad emissaries, Rabbi Eli and Rabbi Levitin, being sure 100% that if they were standing here today, this is the message they would convey. On the 8th night of Hanukkah, the last night of Hanukkah, in the same place where blood, massacre, murder, torture happened, 20,000 people gathered to light the 8th candle of Hanukkah and to declare, we will go on. Nothing will stop us. We will continue to enlighten this world with the beautiful Hanukkah menorah, with the lights of our Torah and the lights of our mitzvahs. Nothing but nothing will stop us. Declaration of 20,000 people in Sydney, together with millions of Jews all over the world. Nothing more powerful, nothing more important at this terrible, tragic time. Dan David, you and your comrades died a special death, as our sages teach us. Someone who dies only because of a Jew, al Kiddush Hashem, on the sanctity of God's name. But your deaths are not a thing of the past. Your spirit, you're uniting the Jewish nation. You're giving the Jewish nation determination to go forward and to continue to change the world, to change darkness to light, evil to good, is something that you and your friends influenced, and we will remember you, not as somebody of the past, but somebody who influenced now in the present and will continue to influence in the future as the Jewish people continue on their hard, bloody journey to bring light into the world. As I conclude, I would like to make you, in the name of World Jewry, a shliach, an emissary, as you will stand in heaven and you stand in front of God Almighty. Pray for the health of your family. Pray that God should give them the strength and the ability to cope with this terrible tragedy. Pray for the families of your comrades, your friends in Australia who went down together with you in cold blood. Pray for whole Klal Yisrael. Tell God it's enough. Die. Mi shoem al tzarateinu die. You should say enough of our tzaras. Enough, enough, enough. And may He bring us the geula of Mashiach Tzidkenu in Tchiyat HaMetim. B'mheira v'yameinu. Amen. Tehi nafshecha tzrura b'tzor ha'chayim. May God avenge your blood. Hashem yikom tomcha. בשם המשפחה, אבא היקר, אריה בבקשה. בן רועי בבקשה. בשביל מה לפי סדר? אני הולך לפי סדר.
Bonjour à tous. Dan, aujourd'hui, on est là pour toi. C'est difficile de trouver les mots. Parce que ton départ laisse un grand vide. Tu étais mon frère. Et tu le resteras toujours. Je te remercie pour tout ce que tu as fait pour moi. Merci de m'avoir guidé tout au long de ma vie. Merci de m'avoir donné le goût du football. Merci de m'avoir aidé dans les moments difficiles. Merci de m'avoir donné le goût de voyager. Je ne te remercierai jamais assez, mon frère. J'espère que tu continueras à être là pour moi, pour mes frères, ainsi que pour papa et maman. Tu me manques tellement. Prends soin de nous de là-haut. Tu es auprès du plus grand, tu peux enfin te reposer. Même si tu n'es plus là, physiquement, tu restes dans nos cœurs et dans nos pensées. Repose en paix, Dan. On ne t'oubliera jamais. Je t'aime. Mon Dadan, mon petit frère, je ne sais pas par où commencer. Et en même temps, je trouve que c'est très compliqué. Depuis le 14 décembre, je suis anéanti. J'ai perdu une partie de mon être. Je me manque terriblement. Je n'ai pas une seule seconde à imaginer le reste de ma vie en me disant que tu ne seras. Je ne pourrai plus te voir. La vie est injuste. Tout va me manquer de toi. Ton sourire radieux. La joie vive. L'effort qu'on a mis tous ensemble. Il y aura une papa, un maman. Tous nos moments passés ensemble. Tout toi va me manquer. Je ne méritais pas ce qui t'est arrivé. Tu dois toujours être bienveillant envers tout le monde. Je ne pourrais plus faire la bagarre avec Gabriel, Sacha et Eden. Je suis et resterai toujours trop fier de toi, de ce que tu étais. Rien que de parler de toi au passé me semble irréalisable. On a été, on restera toujours une famille soudée, comme toujours. Nous sommes 4 frères. On a toujours dit qu'on était comme les 5 doigts de la main. La vie sans toi va être trop dure. Et tu me manqueras toute ma vie, jusqu'à mon dernier souffle. Tu es vraiment quelqu'un d'extraordinaire. Je t'aime. De tout mon cœur. J'espère que tu trouves la paix. Tu es parti en héros. Tu es un exemple pour le monde entier. Au revoir, mon Dadan, mon petit frère adoré. Petit frère Dan, sache que on est tous très fiers de tout ce que tu as fait toute ta vie, on est tous très fiers. J'avais rien prévu de dire, mais il fallait que je dise quand même quelque chose pour te dire que on t'aime tous, que ton amour pose en paix. Tu nous manqueras. Je serai pour que mon fils
ferai tout pour que mon fils puisse te ressembler. Parce que tu étais quelqu'un d'extraordinaire. Protège-nous tous de là-haut. Si Dieu veut, comme ça tu nous remettras ma chère bientôt, si Dieu veut. Je t'aime, mon frère. לא פרידה בשם בת הזוג קריסטל, בבקשה. It should be hard to talk about someone and who the person was in life, but it's not the case when it comes to you. It's easy and brings me so much peace. You made me think that we were infinite. Death? Not a word for us. We only knew how it is to be alive, and very, very fully alive. With you, any day was like the other. I dare to say that we were immortals and that we are forever. We only know that we are alive when we cannot count how many dreams we have. And even living so much, your bucket list only grew and grew and grew. You were thirsty for living then. And you were running for life like you were hungry of it. Some people live dreaming, but you were dreamily living. You lived intensely, but fast and in slow motion at the same time. The best part, you are not saving your best smile or your best clothes or happiness for a trip. You were doing that every day, every single day. Truly, you lived in 27 years what people that are 90, they never lived. Once you said to me, you are my best encounter in Australia, and after you came to me and you said, I think you are the best encounter maybe in my life. And I couldn't agree more. We were just two souls getting to know each other after by something that I can call God. The right place, the right time, and God is always doing something beautiful and beautiful things, and He put in our hearts strength to fight for each other like nothing else. And you know what? We won. We won them. You were shy, but you had so much friends, like more than anyone else that I know. You were so quiet, but suddenly you will open your heart and be so honest to everyone. You were so, so handsome, and I'll make sure to tell you this every day of my life. At night, I'll be like you, like this. Then, can I tell you something? And you roll your eyes saying, again. Yes, then I'm gonna say you again. You're amazing. I will miss all names you gave me. I will miss giving you carinho every night before sleep. I will miss how sweet life looks when you are around with me. I will miss you calling by my name. I will miss exploring together. I will miss my best partner in life for adventures. Speaking about adventures, who will know that the biggest adventure we were living were not the trips we were traveling, but life itself. So we were living a dream. And we knew it. That's the best part. Thank you for choosing me instead of anyone else. Thank you for never giving up on me. Thank you for accepting me the way I am and for never letting me down. Thank you for teaching me how looks like a perfect human being and for telling me the truth always. Thank you for being so sweet and so done. Comforts me to know that you are living now another adventure close to God where you belong. But now that you know how heaven looks like, I think you preferred heaven. But as you are my heaven, I still prefer you. Done. Did anyone tell you today how much loved you are? No? So I'm gonna tell you now. I love you so much. More than I can say. Thank you for the adventure. Now go live your next one. בשם החברים, החבר הטוב מקסים, בבקשה.
Danos, mon frère, je n'aurais jamais pensé devoir te parler de cette façon un jour. C'est dur d'imaginer que tu n'es plus là, que je ne pourrais plus partager des moments avec toi, rire avec toi, te parler comme on le faisait tous les jours. Tu étais quelqu'un de discret, mais tu laissais toujours une empreinte partout où tu passais, avec ton rire, ton énergie et la lumière que tu diffusais autour de toi. Sur un terrain de foot, tu étais un grand défenseur, calme, solide, toujours au bon endroit. On était toujours content d'être dans ton équipe, parce qu'avec toi, on se sentait en sécurité et souvent sûr de gagner. Tu es parti trop tôt, trop loin, et ton absence laisse un vide immense. Tu n'aurais jamais aimé toute cette lumière qui est sur toi aujourd'hui, mais tout ce que tu as donné, tout ce que tu as partagé avec nous restera à jamais dans nos cœurs. Ce n'étaient pas des mots qu'on avait l'habitude de te dire, mais aujourd'hui, je veux te dire que je t'aime et tu resteras pour toujours, toujours, toujours dans mon cœur. Repose en paix, mon frère. זאת פרידה מהגיסה דבורה, בבקשה. Dan, tu as été pour moi un beau-frère profondément bienveillant et gentil. Je le disais toujours, tu avais une âme particulièrement pure. Merci de m'avoir accueilli les bras ouverts dans la famille El Kayam. Je te remercie du fond du cœur. Merci d'avoir été un oncle extraordinaire pour Sacha, Eden, Gabriel et Lior. Ils ont eu la chance immense de t'avoir comme oncle. Tu savais les faire rire, les écouter, les aimer simplement. Ils garderont de toi l'image d'un oncle merveilleux et prêt à tout pour leur faire plaisir. Lior sera le footballeur de la famille El Kayam en ta mémoire. À travers lui, ton souvenir continuera de vivre. Ta disparition nous a brisés, mais elle n'effacera jamais ta lumière. Repose en paix, Dan. מילות פרידה בשם האמא היקרה, אני בבקשה. Mon mari ne pourra pas parler parce qu'il n'est pas en état. Moi non plus, mais je trouvais que c'était important de le représenter. Je vais parler à Dan. Et j'espère que je pourrai aller jusqu'au bout de mon discours. Dan, mon dada, mon fils, mon amour, ma vie. Mon cœur est en 1000 morceaux. Ce n'est pas dans l'ordre des choses. Tu es parti parce que juif, alors que tu étais ouvert à toutes les communautés, à tous les niveaux sociaux. Pourquoi Dieu t'a enlevé à la fleur de l'âge? Tu avais soif de vie, de découvrir et de profiter de chaque instant. Tu es une lumière qui brillera dans nos cœurs à jamais. Comment imaginer ne plus te voir, t'entendre, te toucher? J'espère que ton départ aura marqué la terre entière, pour un monde de paix, comme tu voulais. Il paraît qu'on se retrouvera dans l'au-delà. J'espère au plus vite. Je t'aime de toute mon âme. Je ne vais pas prendre beaucoup de temps. Je t'ai pas connu beaucoup. Je t'ai quitté, t'avais 7 ans.
fait mon aléa il y a 20 ans. Et je t'ai pas beaucoup dans ma vie. Mais ces 10 derniers jours, j'ai découvert une extraordinaire que tu es. Malheureusement, quand on s'est vu la dernière fois, on s'est amusé. Et je sais que, à un moment donné, tu as pris une plaisanterie de moi qui était... où tu as mal pris. Donc en ce jour-là, je veux te demander pardon devant tous ce monde. Si j'ai pu un jour te vexer ou mal te parler, en tout cas sache que je suis fier. Je serai toujours fier d'avoir un neveu comme toi. Aujourd'hui, ma seule famille qui me reste, c'est ma sœur, son mari et mes neveux, bien sûr mes enfants. Mais voilà, je te demande encore pardon. בשם בני המשפחה רוצים להודות לרבנות הראשית, לרבנים הראשיים, יושב ראש המועצה הדתית, הרב עובדיה דהן, לשר התקשורת, השר קרעי היקר, לשגריר צרפת ישראל בישראל, לקונסול, חברי הקונסול ולכל מתנדבי זק"א שפעלו בלאות כדי שהמנוח היקר דן יגיע כאן לשעה הזאת של הקבורה. אנחנו כולנו משתתפים בצער בני המשפחה. קוויה בן מעלה ללא מנסתגל בשלושה דברים ואתה בא לידי המעט המין ועד עולם אתה הולך ולפנים יתה עתידית תנדים לחש ועד דמידי ועד עולם פעם מתורה ולפנים יתה עתידית תנדים לחש ולפניך מלכי המלכים הקדוש ברוך הוא רבי חנן בן הקשיא אומר רצה הקדוש ברוך הוא לזכות את ישראל כך הרבה להם תורה מצוות שנאמר אדוני חפץ למען צדקו יגדיל תורה ויאדיר גדל ויתקדש שמרבה ועלמד ימירה קירותי וימליך מלכותי ויצמח ותקנה ויקרב משיחי ויכון וביום יכול חי לכל בית ישראל בעגלה ובזמן קריב ויאמרו אמן אי שמרבה מברך לעלם ועלמיה יתברך וישתבח ויכפר ויתרומה ויתנשא ויתהדר ויתעלה ויתהלל שמי לקודשה ברכו איה מכל ברכתה ושירתה ושביעתה ונחמתה אדם מרם בעלמה ויאמרו אמן על ישראל והרבנן ועל תלמידון ועל כל תלמידי תלמידון ועל כל מדי עסקים ועולת הקדיש תפיל והקראת בכל אתר ואתר יהלן העולון חון חינם וחסדה ורחם אמין כל דמרי שמיה והרעב ואמרו אמן יהי שלום הרפא משמיה חיים וצבא וישועה ונחמה שדבר רפואה וגאולה וסליחה וכפרה ורבע והצלה לנו כל עמו ישראל ואמרו אמן עשה שלום במרומיו וברחמיו יעשה שלום עלינו כל עמו ישראל ואמרו אמן. בשם המשפחה מילות פרידה בשם הדודה ז'ניק בבקשה ושוב המשפחה רוצה להודות לכל חברי המשפחה, בני המשפחה שהגיעו מכל העולם כדי להשתתף כאן בלוויה. Dan, mon petit globe-trotteur, aujourd'hui mes mots sont lourds. Parce que la justice est immense. Avec cet homme, une vie pleine de promesses a été brutalement arrachée par la haine et la violence. Rien ne peut donner de sens à une telle perte et pourtant, nous sommes ici pour témoigner de ce qu'il a été et de ce qu'il restera. Dan était un homme libre. Il aimait voyager, découvrir, marcher sans bruit dans un monde avec la curiosité douce de ceux qui regardent plus que de ceux qui parlent. Il n'avait pas besoin de faire du bruit pour exister. Sa discrétion était une force et sa pudeur une élégance rare. Il portait en lui une bonté profonde, sincère, sans calcul. Une bonté qui ne cherchait ni reconnaissance ni applaudissement, mais se manifestait
dans des gestes simples, dans l'attention portée aux autres, dans cette manière d'être présent, sans jamais s'imposer. Il donnait sans compter, sans jamais demander. La violence qu'il a emportée ne définira pas son passage sur cette terre. Ce que nous garderons de lui, ce sont ses sourires discrets, son regard ouvert sur le monde, son amour de la liberté et cette lumière tranquille qu'il laissait derrière lui. Il est parti trop tôt, mais il ne disparaîtra jamais vraiment. Il continuera de vivre dans nos cœurs, dans nos souvenirs, dans chaque voyage que nous ferons en pensant à lui, dans chaque geste de bonté posé en son nom. Face à la barbarie, il nous laisse un héritage plus fort, celui de l'humanité, de la douceur et du respect de la vie. Repose en paix, mon petit globe-trotteur. Ta liberté, ta bonté, ton silence, plein de sens, resteront à jamais gravés en nous. Je t'aime. מצוות קריאה לקבלת אבות. על אדוני יחזהו תודתי, אלוהי יתבוא. כי הוא יצילך מפח יחוש, מזה ורבות וברכות. תתקדמו שיוכלו לצאת כולם. Tu restes là? Oui, oui. Moi, je vais pas là-bas. Mais moi, après, je vais directement là, à la mairie, tu sais. Ouais. Je sais pas comment on va gérer. On va voir. On va voir je repars. Il est chaud, c'est leur נגיד לאבא שלו. איפה קרן? קרן?